Jadi ilustrasi lebih kurang begitu, ialah matahari di atas kepala daripada surah Az-Zumar ayat yang ke-5 yang berbunyi yukawwirul laila 'alan nahar wa yukawwirun nahara 'ala yang laut hitam, laut yang berlumpur hitam itu kemungkinan besar laut hitam lah, dead black yang ada di matahari itu tenggelam di lautan itu sama sekali salah, anggapan yang salah. Sebenarnya pada hakikatnya bumi berputar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa tara asy-syamsa idza tala'at tajawaru an kahfihim zatal yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shimal wa hum fi fazwatin minhu zalika min ayatillah. Sadaqallahul azim. Jadi seperti mana yang telah kita bincangkan dahulu lagi, tazkirah pendek saya masih dalam perbincangan sains dan Al-Quran. Jadi kali ini kemungkinan besar ada kaitannya dengan sains dan Al-Quran dan geografi. Jadi maksud daripada firman Allah tadi, wa tara syamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin, dan engkau melihat wahai Muhammad ketika matahari sedang naik, matahari itu condong dari arah sebelah kanan gua mereka. Jadi ilustrasi lebih kurang begini. Jadi ilustrasinya lebih kurang begini. Sebelah depannya ialah kanan, sebelah depan gua itu kanan, dan belakang gua itu kiri. Gitu, dia mengikut dengan pusingan bumi menuju ke arah matahari. Dan apabila dia sudah sampai di selatan bumi, jadi kedudukannya ialah bahwa gua itu berada di bawah matahari lah, begitu. Dan kedudukannya ialah selatan bumi. Tadi itu kedudukannya barat bumi menuju ke selatan bumi, begitu, beridar, berpusing. Dan apabila dia tepat di betul-betul di selatan bumi, kedudukan gua tersebut di bawah dibandingkan dengan matahari ialah matahari di atas kepala mereka, kepala di atas gua tersebutlah, di mana di dalam gua itu terdapat 7 orang pemuda Al-Kahfi yang telah ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam masa yang panjang, yaitu 309 tahun. 309 tahun itu tidur, begitu, tidur lena namanya. Jadi apabila dia tadi itu dikira sebagai jam 12 tengah hari, masa matahari terbit dikira sebagai 6 pagi. Di sebelah kedudukannya sebelah barat bumi menuju ke selatan bumi. Jadi di sini dikira seperti 6 pagi, di sini dikira seperti 12 tengah hari, dan apabila melepasi 12 tengah hari dikira sebelah petang lah, begitu. Sebelah petang. Jadi kalau dah dikira sebelah petang, setelah dia melepasi jam 12 tengah hari, maknanya sebelah kanan masih mendahului sebelah kiri, sebelah kanan masih mendahului sebelah kiri, sebelah kanan masih mendahului sebelah kiri, dan seterusnya. Dan daripada firman yang seterusnya, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan engkau akan lihat wahai Muhammad apabila matahari itu tenggelam,
matahari itu meninggalkan mereka daripada arah sebelah kiri mereka. Jadi seperti mana yang saya sebut tadi, sebelah kanan mendahului kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan mendahului kiri. Jadi maksud daripada ayat tadi, matahari itu, apabila matahari itu tenggelam, dia meninggalkan mereka daripada arah kiri. Pasal kanan sudah mendahului kiri, jadi matahari itu meninggalkan mereka daripada arah kiri gua tersebut. Dan begitulah seterusnya. Jadi ilustrasi yang seterusnya kita boleh ambil daripada surah Az-Zumar. Surah Az-Zumar ini adalah surah yang ke-39. Ilustrasi seterusnya kita boleh ambil daripada surah Az-Zumar ayat yang ke-5 yang berbunyi, yukawwirul laila 'alan nahar wa yukawwirun nahara 'alal lail. Yukawwirul laila 'alan nahar wa yukawwirun nahara 'alal lail. Dia, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, melilitkan ataupun menutupkan ataupun melingkari malam ke atas siang, dan dia, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, melilitkan, menutupi ataupun melingkari siang ke atas malam. Jadi ilustrasi seperti begini, apa yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia melakukan sembahyang selepas takbiratul ihram begini. Dia letakkan kedua tangannya di atas pusatnya, dan kedudukannya sama ada dia di atas pusat atau di bawah dadanya. Itu kedudukannya. Dan tidak pernah kita dengar pula Rasulullah meletakkan tangannya di bawah pusatnya, tak ada, memang begini. Kemudian kalau bukan begini, dia buat begini, supaya nampak jelas yang petangnya itu adalah petang. Tak pernah pula kita dengar Rasulullah buat begini, tak ada. Dia mesti begini ataupun begini, sebagai satu ilustrasi, petunjuk ilustrasi bahawa ini malam melingkari ataupun menutupi ataupun melilitkan ke atas siang. Siang itu maksud dia itu ini 6 pagi, ini 12 tengah hari, yang ini sebelah 6 petang. Kedudukannya barat bumi, selatan bumi, timur bumi kedudukannya. Jadi apabila melepasi siku kiri, itu dikira seperti jam 7 malam sampai kepada kemuncak malam, yaitu jam 12 tengah malam di ruang belakang saya. Apabila dia beredar lagi seterusnya, jadi pukul 1 pagi sebelah sini, 1 pagi, 2 pagi, 3 pagi, 4 pagi, 5 pagi, dan seterusnya sampai kepada siku kanan saya 6 pagi. Jadi begitulah seterusnya. Jadi maknanya ini malamnya pukul 6 pagi, 6 petang ni malam melingkari, dia melingkarkan malam ke atas siang. Siang ini mulai daripada, kalau dikira-kira macam pukul 1 pagi begitulah, dia melingkari malam ke atas siang, dan dia melingkarkan siang ini jam 6 pagi, dia melingkarkan siang ke atas malam. Jadi begitulah seterusnya. Itulah ilustrasinya. Jadi kalau dalam Al-Quranul Karim itu ada menyebut tentang Iskandar, Raja Iskandar Zulkarnain, dia nampak matahari terbenam, dalam laut yang berlumpur hitam, itu yang disebut dalam Al-Quran, dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-86. Itu bermakna bukanlah bilangnya matahari itu tenggelam dalam laut. Itu memang sudah satu pendapat yang salah lah. Itu cuma apa yang dilihat oleh Raja Iskandar Zulkarnain, apa yang dilihatnya, jadi dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita baca, Rasulullah baca, kita baca. Satu huruf kita baca dalam Al-Quran, ganjarannya 10 pahala hasanah. Jadi itu yang kita baca, itu yang apa yang direkam oleh Allah dalam Al-Quran, itu yang kita baca, itu yang
pahalanya 10 kali ganda bagi satu huruf. Itu yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu juga yang kita baca. Jadi bukanlah bermakna bahawa matahari itu masuk dalam laut, tak adalah. Tapi yang makna yang pada hakikat yang sebenarnya, bumi berputar. Jadi maknanya itu Raja Iskandar Zulkarnain telah melihat matahari itu tenggelam. Ketika dia tenggelam di laut yang berlumpur hitam. Maksudnya yang sebenarnya, waktu itu dia berada di tempat itu. Di situ dia berada, di tempat itu. Jadi dia melihat waktu itu memang jam 6 petang lah. Kalau mengikut apa yang ilustrasi kita buat tadi, jam 6 petang dia pergi sana. Jadi sebagian ulama mengatakan yang laut hitam, laut yang berlumpur hitam itu kemungkinan besar laut hitam lah, Black Sea yang ada di utara Turki sekarang ini. Jadi bukanlah bermakna bahawa matahari itu tenggelam di lautan, itu sama sekali salah, anggapan yang salah. Sebenarnya pada hakikatnya bumi berputar. Jadi raja itu melihat bumi itu tenggelam di lautan yang berlumpur hitam. Jadi maksudnya dia sampai ke tempat itu tepat pada jam 6 lebih kurang begitu. Kemudian dia melihat ke arah, tentulah dia melihat ke arah barat. Begitu. Kalau kita berada di sebelah kanan begini, ketika matahari terbit kita melihat ke arah timur. Kalau kita berada di selatan bumi, kita melihat matahari menunggak. Kalau kita berada di sebelah sini timur bumi, kalau kita mau melihat matahari, tentulah kita melihat ke arah barat, dan begitu seterusnya. Jadi insyaAllah di lain waktu kita akan bincang lagi seterusnya apa-apa yang berkaitan dengan sains. Kita boleh cari dalam Al-Quran, insyaAllah. Jadi sebelum kita berpisah, kita baca dulu tasbih kifarat ini. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.